a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha mise air ais an-diugh le sgeulachd eile mu dheidhinn beathaichean. An turas seo, 's e Maisie Luch agus an t-Amar an sgeulachd a th' agam dhuibh. Tha Maisie agus Tallulah a' faireachdainn an teas. Hù! Agus beagan iongnadh agus a' ghrian a' deàrrsadh mar sin anns an adhar. Dè an dath a th' air a' ghrian anns an dealbh seo? An innis sibh dhomh? Buidhe, sin thu fhèin! Tha smuain aig Maisie. Bheir i sùil a-steach dhan t-seada. Sùil dè tha sa bhroinn an t-seada. Agus dè lorgas i ach an t-amar beag plastic. Agus dè an dath a th' air an t-amar plastic? Tha e dearg, seadh! Tha Maisie ga lìonadh le gaoth. Sèid, sèid, sèid. Tha Tallulah a' lìonadh an amair le uisge. Abair spòrs, ò, 's e, bhiodh math. Latha brèagha agus paddling pool làn uisge. 'S dòcha smoothie ri òl, ò, bhiodh sin math dha-rìribh, nach biodh? Ice cream nas fheàrr buileach. Tha Maisie agus Tallulah a' cur orra nan deisean-snàimh aca. Seo sinn a-nis, tha iad deiseil! Agus dè na dathan a th' anns na deisean-snàimh aca? Tha an deise aig Tallulah pinc! Ò, agus nach innis thusa dhomh dè na dathan a th' anns an deise aig Maisie? Ò, orains. Uaine. Buidhe. Gorm. Dearg. Agus uaine a-rithist. Uaine beagan nas soilleire aig a' mhullach. Ò, mo chreach! Tha toll anns an amar. Ò, bhòchain! Uisge air feadh an àite! Tha Maisie a' càradh an tuill le teip steigeach. Tha sin nas fheàrr. An uair sin, cò tha a' nochdadh ach Eddie na dheise-snàimh fhèin. Agus seall cho dathte brèagha 's a tha an deise sin. Tha e orains agus dè na dathan air na flùraichean? Na duilleagan, gorm, agus meadhan nam flùraichean. Tha iad geal, sin thu fhèin. Agus tha e a' suidhe anns an amar. Ò, Eddie, chan eil rùm ann dha Maisie agus Tallulah. Gu dearbh chan eil. Ach tha beachd aig Eddie. Tha Eddie a' frasadh uisge air Maisie agus air Tallulah. A-nis tha a h-uile duine fionnar. Nise, a bheil fhios agad dè na beathaichean a tha am broinn an leabhair seo? Uill, tha fios againn mun tè seo, nach eil? Maisie, 's e luchag a th' innte, of course. Agus dè mu dheidhinn Tallulah, dè seòrsa beathach a th' innte-se? Tunnag, nach e? Agus dè seòrsa beathach a th' ann an Eddie? 'S e ailbhean a th' ann an Eddie. Seadh, fhuair sibh iad ceart. Math dha-rìribh. Nise, ò, 's dòcha gun dèan thusa dealbh gu h-ìseal dhen bheathach as fheàrr leat. Chì mi a-rithist thu.